Il y a fort longtemps, dans le ciel, vivait un monstre que tout le monde pensait méchant, mais qui en réalité était gentil. Ce monstre avait une allure plutôt originale. Il était de taille imposante, avec des taches vertes ponctuées de petits points rouges qui s'étendaient sur son corps énorme. Son crâne était aussi rasé et il avait de longues griffes aux pieds. Aussi, il parlait très doucement et surtout très très lentement. Pour tout vous dire, ce monstre ressemblait à un crocodile. Pas facile pour un crocodile de se faire une place dans le ciel. Heureusement, notre monstre avait grandi dans une famille de dragons. Il pouvait cracher du feu, mais ça, il ne le savait pas encore. Aussi, il était vraiment atypique. Dans ce même ciel, vivait aussi King Vango. Il avait des cheveux très courts, de couleur bleue. Il portait tous les jours une casquette qui lui était très précieuse. C'était un super-héros. Enfin, c'est surtout lui qui pensait cela. Il était très fier de lui et se considérait comme un réel justicier du ciel. Un jour d'orage très violent, avec de fortes pluies, les habitants du ciel se retrouvèrent tout à coup dans le noir. Le lendemain, le soleil ne se leva pas et la nuit suivante, la lune disparut elle aussi. Jamais on n'avait connu une telle situation et les habitants du ciel en furent bouleversés. Alerté de la situation, King Vango pensa immédiatement que c'était une mission taillée sur mesure pour lui. Il décida qu'il allait retrouver la lune et sauver tout son peuple. Mais il n'avait pas la moindre idée de comment il allait s'y prendre. Il savait simplement qu'il devait retrouver la lune pour enfin montrer le héros qu'il était au peuple du ciel. Mais tout le monde savait qu'autour de la lune vivait un étrange monstre terrifiant. Muni de sa boussole et de son courage, il se lança à l'assaut du ciel. Après des heures de vol dans l'obscurité, au carrefour d'un nuage gris foncé, il aperçut une ombre étrange. C'était le monstre. King Vango, toujours aussi déterminé, se prépara à l'attaque. Dans le ciel, plongé dans le noir, la situation était plus terrifiante. Qui est là? Demanda le monstre. Je suis King Vango, super-héros du ciel, et je suis ici pour retrouver la lune. Lança King Vango avec détermination. Mais je n'en sais rien, moi. Sniff, sniff. Pourquoi je le saurais? Car tout le monde sait que tu gardes la lune auprès de toi. Tout le monde a peur de toi. Avec ta couleur verte et tes longues griffes, tu m'as tout l'air d'un vieux monstre très méchant. Répondit King Vango avec prétention. Mais pas du tout. Sniff, sniff. Je n'ai jamais fait de mal à personne. Pas même un oiseau. Personne me connaît et tout le monde me juge sur mon apparence. Je n'ai pas le temps de discuter avec toi. La lune a disparu et le peuple compte beaucoup sur moi. Je vais t'affronter et tu vas me dire où se trouve la lune. Défia King Vango. Mais moi, je veux pas me battre. Je n'ai jamais
fait ça. Je ne sais même comment on fait. Arrête tes salades, je m'en fiche, affrontons-nous. Cria King Vango. King Vango était plus que jamais sûr de lui et déterminé. Il se jeta sur le monstre brusquement en criant « Mort au monstre !» Ce dernier fut tellement surpris qu'il cracha du feu pour la première fois de sa vie, sans même savoir comment. La casquette de King Vango prit soudainement feu. King Vango cria tellement fort que certains nuages passèrent de blanc à noir, ce qui plongea le ciel dans une obscurité encore plus terrifiante. Tout à coup, le monstre s'avança vers King Vango de façon très courageuse et s'exclama. Je suis peut-être un monstre, mais je suis gentil. Je suis un crocodile, mais j'ai grandi auprès des dragons. Je n'ai jamais fait de mal à personne. Rien ne sert de se battre. Si tu me fais confiance, je pourrai t'indiquer le chemin de la lune et tu pourras sauver le peuple du ciel. King Vango était très surpris. S'était-il trompé sur le monstre? Finalement, tout ce qu'on lui avait raconté n'était peut-être pas vrai. Personne ne connaissait réellement le monstre. Il se sentit soudain très bête car il avait jugé le monstre sans le connaître. Mais pour la première fois de sa vie, lui qui était toujours très fier, très sûr de lui, baissa la tête et fit profil bas. Je t'accorde ma confiance, je m'excuse, indique-moi le chemin de la lune s'il te plaît et je te promets de dire à tout le monde que tu es un monstre gentil. À l'aide de la boussole et du monstre, King Vango retrouva la lune. Elle s'était retrouvée bloquée sur le rocher du ciel comme il y en avait tant et n'avait pas pu retrouver son chemin. King Vango, grâce au monstre, avait réussi à retrouver la lune et était enfin devenu le super-héros qu'il avait toujours rêvé être auprès de son peuple. Le monstre, quant à lui, était enfin le monstre gentil qu'il avait toujours rêvé d'être aussi. La lune était revenue, le peuple du ciel vivait à nouveau dans la lumière et King Vango et le monstre devinrent amis pour la vie. L'histoire retiendra qu'il ne faut jamais juger quelqu'un avant de le connaître et que les apparences sont souvent trompeuses. Fin.